Oke cuy, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Syarial Yuna ya cuy. Yo cuy. Aduh, bentar. Di video kali ini aku mau riding ya, riding tipis-tipis cuy. Riding deket-deket rumahku aja ya. Ini aduh, bisa kalian lihat sendiri. Cuaca hari ini tuh aduh mendung-mendung gatel ya cuy. Ini aja masih gerimis cuy, cuman ya aku paksain buat ngonten ya, karena udah nggak ada konten cuy, nggak ada stok konten ya. Kalian mau tes knalpot ini ya cuy, knalpot CLD. Enak cuy. CLD yang non kolong ya, buat bebek. Suaranya itu enak cuy, empuk ya. Ini setelan buat motor standar. Tapi tak pakai di motorku ini ya, yang mesinnya udah di upgrade. Suaranya makin gede cuy. Bisa kalian dengar sendiri ya. Aduh. Dan untuk tenaganya bisa lebih maknyus. Lebih garo aja cuy. Tenaganya juga ngisi ya cuy. Oke. Alhamdulillah, ini motorku udah selesai riset kemarin ya cuy. Selesai riset ya kemarin. Ada sedikit pergantian di bagian noken as ya cuy. Bagian noken as dan tempelnya itu diganti, jadi ya lumayan enak ini ya. Udah ketemu enaknya cuy. Alhamdulillah ya. Ini pemakaian hampir sebulan kayaknya cuy. Kemarin tanggal berapa pas naiknya ya aku lupa cuy. Ya paling ya bentar lagi tak ganti olinya ya cuy, karena ya kalian tahu sendiri kalau motor bore up itu harus sering-sering ngecek olinya ya cuy. Takutnya gancet gara-gara kehabisan oli kan nggak enak aja, nggak etis. Ini lebih enak sih setelahnya ya. Gigi 1, 2, 3 itu enak cuy, bawahnya itu narik motornya ya. Wih. Apalagi kalau dipakai knalpot brong kayak gini ya, tambah enak sih. Oke, kita riding tipis-tipis ya cuy, riding santai.
Kita mau riding ke jalur Sahdu. Riding di jalur Sahdu ini cuy. Hohoho, tanjakan ini cuy. Oke. Enak banget cuy. Los, oke. Dan untuk bahan bakar sendiri itu ya nggak terlalu boros ya cuy. Kemarin sempat terlalu boros ya cuy, karena settingannya belum ketemu ya. Ini kalau settingannya udah ketemu kayak ini tuh jadi lebih enak dan otomatis lebih irit ya cuy. Kebanyakan orang kan ngiranya kalau motor bore up atau udah nggak standar lagi itu bakalan boros ya cuy. Ya tergantung kalian. Ya kalau settingannya pas itu malah enak ya cuy, nggak boros. Kalau settingannya pas itu ya. Mungkin kalau kalian yang bilang kalau motor bore up itu boros ya, mungkin settingannya belum pas atau gimana ya cuy. Beda lagi kalau settingannya pas dan apa namanya, cara bawahnya itu enggak barbar. Itu malah irit, malah ketemu enaknya ya cuy. Oke, kita masuk ke jalur Sahdu ini ya cuy. Ini tuh jalur favorit aku ya cuy. Dulu pas awal-awal ngevlog itu seringnya lewat jalur sini cuy. Latihan ngomong banyak banget videonya yang lewat jalur sini ya, karena jalurnya juga lumayan enak. Udah kayak gini, udah aspal baru, terus sepi juga ya cuy, dan masih banyak pepohonan kayak gini ya. Pokoknya Sahdu banget ya cuy. Kita pelan-pelan aja cuy, karena ini habis hujan cuy kayaknya. Habis hujan dari tadi pagi itu cuy. Aduh, 2 hari ini tuh hujan terus ya cuy. Dan tadi aku pulang kerja juga hujan cuy. Dan ini alhamdulillah libur kerja, bingung mau ngapa-ngapain. Ya mending ngonten aja ya cuy, karena aku udah lama juga nggak ngonten. Mungkin udah 2 mingguan ya. Karena kemarin itu ada sempet ada kesibukannya sih. Dan hawanya tuh lagi kayak gini cuy. Dingin banget. Dingin, hawanya kayak gini kan malas ngapa-ngapain ya cuy. Ini aja aku tak paksain buat ngonten cuy. Sebenarnya malas ya. Tapi ya daripada di rumah nggak ngapa-ngapain ya. Oke, sampai sini terang cuy. Hujannya hilang, guys. Angel.
karena ya lagi musim kayak gini ya sih, musim peralihan ke musim panas ke musim hujan atau sebaliknya itu kurang tahu sih. Oke, turunan cuy, turunan tajam sampai bawah sana ya. Aduh. Ya mungkin nanti acaranya itu main ke rumah temannya sih. Dan ada temanku juga, teman dari Tegal, katanya mau main ke sini. Ya aku mumpung aku libur kerja ya, insya Allah bisa ngondisiin ya sih. Nggak tahu nanti OTW-nya jam berapa. Nunggu kabar aja ya. Dan ngomongin knalpot, mungkin ini aku nggak selamanya pakai knalpot brong ini ya cuy. Karena ini knalpot temanku, aku boleh minjem. Dan nggak enak juga sama tetangga ya cuy. Ya tahu sendiri kalau hidup di desa ya cuy, cocok tetangga itu nggak ada yang enak. Ini enak gak boy. Pengennya aku pakai knalpot Suzuki VND nya lagi ya cuy, nyobain, karena kalau VND kan nggak terlalu berisik banget ya, lama lingkungan. Kalau ini lumayan cuy, masuk gang itu waduh auto diceramain tonggo. Dan kemarin aku sempet nyari leheran yang buat Suzuki itu ya, yang agak gede dari bawaan knalpotnya, cuman belum nemu cuy yang lebih gede lah intinya ya, biar tenaganya itu bisa plong kayak knalpot standarku yang dulu itu. Kan udah tak pakein lahiran gede ya, paling nyari yang model lahirannya model gedenya yang segitu ya cuy. Tapi yang model slip on belum nemu infonya ya cuy. Aduh, belum nemu infonya juga, belum ada duitnya. Angel. Ya oke cuy, mungkin sekian dulu ya video kali ini. Aduh, gerimisnya makin kerap cuy, anjir. Sampai sini ya edisi tes knalpot buat jalan ini ya di motorku ya, yang udah di power up. Terima kasih buat kalian yang sudah menonton dari titik awal sampai akhir. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya. Saya Sari Alvino. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.